Siema, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr alfed ar 20 o fis Chwefror 2025. Felly, fan yma mae gyda fi y tab ar gyfer y perfformiad neu performance oddi wrth yr rhewliwr, yr gorchwilion neu task manager. Pan ydyn yn pwyso ar y bottom ar y pwyswrth, yr Control Alt Delete neu'r rheoli, ac wedyn amgen ac wedyn delay, felly mae'r hwn yn arngos y dewisiadau fel enghraifft i newid yr cyfrinair neu i cloi yr dethfrig neu i dod i mewn i'r task manager neu'r rheolwr gorchwilion. Felly os ydyn gwneud hynny, felly yn arfer ydyn yn gyrraedd hyd at yr rheolfwrdd neu dashboard ar gyfer yr cyfrweithiau neu'r processors, ond os ydyn wedyn clicio ar y tab yn uchod fan yma gyda'r gar performance neu perfformiad, felly nawr fan yma ydyn gallu gweld yr perfformiad o'r un o'r cydrannau i mewn yn y cyfrifiadur yn cynnwys enghraifft yr rhydwaith neu'r network fel fan yma ar gyfer yr Ethernet ar y gwelod ar yr chwith, neu hefyd ydyn gallu gweld perfformiad o'r XPU neu'r Central Processor Unit neu'r uned cyfrweithio canolog, ac fel ydych chi'n gweld, dwi'n yn defnyddio fan yma yr periant sydd yn del Optiplex 7-1, ond ar gyfer yr XPU, dwi'n yn rhedeg neu mae gyda ni mewn sefydlwyd yr XPU sydd yr Intel Pentium XPU. Felly, i mewn yn y flwyddyn 2025, nawr mae hwn yn weddol yn hynafol, ac mae'r hwn yn achosi yr cyfrifiadur i rhedeg yn araf. Fel ydych chi'n gweld, mae'r hwn rhwng amser yn rhedeg dros 50% o'r defnyddiad neu utilisation. Felly, i mewn yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i ymwybrodd ynglyn â beth a digwyddodd pan dywysais i uwchraddio yr cyfrifiadur hwn oddi wrth yr XPU, oddi wrth y Pentium Intel i rhywbeth sydd yn fwy pwerus. Felly, ar gyfer hwn, dwi'n wedi prynu yr XPU neu'r uned cyfreithio canolog newydd, yr un ar yr gornel yn uchod dde fan yma. Dyma'r XPU newydd, ac hefyd gyda fe mae gyda ni yr glid ar gyfer oereddio i lawr o'r tymheredd, a oherwydd mae'r hwn yn cynyddu i mewn yn y tymheredd, ac felly mae'n angen rhaid i ni i dod o hyd o'r rhyw fath o glid i'w oereddio, ac fan yma hefyd ar y gwelod mae gyda ni yr cof newydd hefyd. Dwi'n eisiau i ychwanegu ambell mwy o cof i mewn yn y peron hwn, sydd gyda fe yr 8GB. Ac wedyn dyma'r manylion ar gyfer yr XPU fan yma. Mae'n Intel Core i7-3770, ac wedyn dyddym S. A dyma'r manylion ar gyfer yr cof fan yma. Mae'n 8GB, 2RX8, PX3, 128, dyddym Y, 11P1. Felly, fan yma, dyma'r cof newydd wedi ei sefydlwyd i mewn yn yr rygnau ar gyfer y cof. Ac wedyn ar ôl hynny, y troedfan nesaf yw i alysod yr XPU. Felly, fan yma, dyma'r uned ar gyfer yr gwentyll neu fan ar gyfer y cyfrifiadur. Felly, dyma'r gorchudd crwn fan yma sydd y gwentyll, sydd yn oereddio yr holl periant i lawr yn y tymheredd, ac fan yma dan yr plat yma gyda'r pedwar troi
hoelion fan yma. Felly mae gyda ni yr uned ar gyfer yr EGPU neu'r uned cyfreithiol canolog fan yma. Wedyn, y troedfa nesaf oedd i datsgrifio neu i drodeucholio yr 4 troedchol fan yma, ond roeddent yn hynod o'r anodd yw yr troedcholio gyda'r gyrwr yr troedcholio arferol. Os ni'n ymgeisio i datsgrifio nhw neu i troedcholio nhw am bell o'r 10 o funudau, ac roedd hynny yn dechrau i dyrwio yr wyneb o'r gyrwr yr troedchoel, ac hefyd roedd hynny yn dechrau i drwyo hefyd yr wyneb o'r troedcholion hunain, sef yn yr terminoleg Saesneg i strip the nail neu i dechrau i dinoethi yr pen o'r troedchoel neu i diosgi, ac fe fyddai hynny yn achosi ambell mwy o trafferthion yn hwyrach os ydyn eisiau i'r troedcholio yn ôl neu yn hwyrach i troedcholio yr troedcholion fan yma, os maen nhw'n cael eu dinoethwyd neu yn eu diosgwyd o'r cydiad ar gyfer yr sgrw neu troedchoel. Felly, yn y diwedd, diwysais i defnyddio yr gyrwr troedchoel trydan fan yma, oherwydd yr oedd yr 4 troedchoel hyn yn hollol disaflyd gwaethaf yr holl amdrech i troedcholio nhw. Felly, gosodais i yr gyrwr yr troedchoel trydan neu'r electric screwdriver hwn i troi union yn y cyfeiriad gwrthgloch, ac ar ôl cymwysio yr gyrwr yr troedchoel hwn ar yr troedcholion hyn, felly llwythais i ryddhau yr troedcholion hyn neu i llacio yr 4 troedchoel hyn yn ychydig, ac wedyn defnyddiais yr gyrwr troedchoel arferol yw'r ryddhau nhw hyd yn oed yn fwy. Ac wedyn, llwythais i cymryd i ffwrdd yr gwentyll ar gyfer yr cyfrifiadur ac hefyd y plat oedd yn uchod neu yn uniongyrchol uwchben yr EGPU fan yma, a dyma'r EGPU hen, sef yr un sydd yn Intel Pentium. A dyma fe unwaith eto ar ôl ychydig o glanhau gyda'r tyln cegin neu'r papur cegin, oherwydd roedd yn gorchuddwyd gyda'r glud gresogol neu'r thermal paste. A dyna fe unwaith eto hyd yn oed yn lanach nac o'r blaen. A dyma'r ochr gwelod o'r plat uwchben yr EGPU ac hefyd yr gwelod o'r gwentyll fan yma, ac fel ydych chi'n gweld, mae'n hollol gorchudwyd gyda'r llwch ac hefyd gyda'r glud gwresogol. Felly, i glanhau hwn, defnyddiais i yr deint rigl neu'r deint graf neu'r toothbrush, deint rigl eg L neu'r deint graf eg RF, neu'r hefyd yr grychech dannedd i lanhau yr gwentyll ac hefyd yr pibellau copr fan yma.
ar gyfer yr oereddio o'r ECPU. Ac wedyn, goslogaeth i y clawr ar gyfer yr ECPU fan yma. Felly, mae gyda ni yr pilater fan yma ar y ochr dde fan yma, sydd yn y tregwyd neu cydwyd gyda'r clawr fan yma, ac mae hwn yn cael y tregwyd neu cydwyd gyda'r troehol fan yma hefyd. Ac wedyn, cymerais i yr uned yr ECPU allan o'i sedd, a dyma'r sedd ar gyfer yr ECPU fan yma. Ac wedyn, dyma'r ECPU newydd fan yma, sef yr Intel Core i7-3770s. Ac wedyn, roedd angen rhaid i mi i gymwysio neu ychwanegu y glud grysogol arno fe ar gyfer ei oereddiad. A dyma'r glud grysogol ar yr ECPU. Felly, ar gyfer y maint o'r glud fan yma, roedd angen rhaid i mi i gwacau yr holl cymwysiad i mewn yn yr second beep, neu'r chwistrell, neu'r syringe fan yma, sef yr second beep, neu'r chwistrell, neu'r syringe fan yma. A dyma'r ochr gwelod o'r gwyntell ac hefyd yr plat ar gyfer yr oereddio o'r ECPU ar ôl ei glanhawyd, a dyma'r hefyd yr ECPU gyda'r glud grysgol arno fe. Ac wedyn y troedfan nesaf oedd i dychwelyd y plat ac hefyd y gwyntell ac hefyd yr troedholion yw'r lleoliadau gwreiddiol. Ac wedyn, ar ôl hynny, roedd angen rhaid i dychwelyd cydrannau gwahanol yw'r lleoliadau gwreiddiol hefyd, i mewn yn yr periant, i mewn yn y cyfrifiadur. Ond wedyn, pan dychwelais i clawr i'r periant, ac wedyn algydio yr pŵer ac hefyd yr cordyn ar gyfer yr arddangosfa i'r periant hwn, felly does dim unrhyw beth yn arddangos ar yr arddangosfa, a roedd yr arddangosfa yn arddangos dim ond sgrin glas gyda'r geiriau no signal neu'r ddim amnaid neu amnaid nod ar yr arddangosfa, ac wedyn ar yr periant fan yma, ar y botwm ar gyfer y pŵer, mae'n yn fflachio yn y lliw oren. Felly yn arfol, pan ydyn yn pŵer i fyny y periant hwn, mae'n yn arddangos i mewn yn y lliw gwyn, ond nawr gyda'r lliw oren, felly mae'n hwn yn arddangos, mae gyda ni rhyw fath o'r trafferthion i mewn yn gwechwynyddio o'r cyfrifiadur hwn. Wedyn, ar ôl ambell mwy o'r archwiliad, darganfuais i, roedd yr gwall neu'r trafferthion yn tarddu oddi wrth yr cof newydd. Felly, godynais i yr cof i gyd oddi wrth yr cyfrifiadur neu'r fam bwrdd neu'r motherboard, ac wedyn mewn osodais i dim ond yr cof newydd i mewn yn yr rygyn neu'r rhig i mewn yn yr mam bwrdd gyda'r dim ond yr cof newydd anno fe, ac wedyn pwrais i fyny yr cyfrifiadur unwaith eto, ac roedd yr un gwall yn arddangos, sef yr botwm pweri yn fflachio gyda'r lliw oren. Wedyn, godynais i yr cof hwn allan o'r cyfrifiadur, ac wedyn dychwelais i yr cof eraill i mewn yn yr rygnau neu'r rhiciau hyn, ac wedyn pwrais i fyny yr cyfrifiadur. Oherwydd yr newidiadau diwethaf i mewn yn yr periant, sef yr
XPO newydd ac hefyd yr newidiadau i mewn yn y cof, i mewn yn yr sethiadau o'r cof, i mewn yn yr rhicau neu'r rhignau gwahanol, i mewn yn fan bwrdd. Felly, cymorth yr cyfrifiadur yn ychydig yn hirach i dechrau. Roedd rhyw fath o neges ar y sgrin ynglyn ac angen i pwyso ar y botwm F1 i barhau oherwydd roedd yr periant yn symud yr newidiadau ac hefyd roedd y sgrin yn troi i ffwrdd yr hunain. Felly roedd yn arddangos rhyw fath o'r icon, enghraifft fel yr icon ar gyfer del, ac wedyn ar ôl hynny trodd yr sgrin i ffwrdd ac wedyn yn arddangos fel yn hollol di, ac dwi'n dyfalu mae'r beth yn digwydd yw mae'r periant angen i'r triniferol am beth mwy o'r newidiadau i mewn yn yr cydfrifiadaeth o'r fan bwrdd, ac wedyn i ail dechrau arddangos i mewn yn y sgrin. Wedyn, mae'n arddangos yr logo neu'r masnachnod ar gyfer Windows, ac wedyn mae'r sgrin yn troi ffwrdd unwaith eto, neu yn troi yn hollol di, ac wedyn ar ôl hynny mae'n arddangos unwaith eto yr icon ar gyfer yr adweinydd neu'r administrator i loffnodi i mewn. Ac wedyn ar ôl hynny parhaodd yr Windows i dechrau fel arfer heb unrhyw trafferth o gwbl. Ac nawr, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin yma, mae gyda ni yr rheolwr gorchwylio neu task manager ar gyfer Windows, ac pan ydyn nhw'n clicio ar y tab ar gyfer yr perfformiad neu performance, felly nawr ar gyfer yr XPO, mae'n arddangos yr XPO newydd, sef yr Intel Core i7-3770s. Wedyn, ar ôl hynny, pan pwerais i lawr yr cyfrifiadur ar ôl hynny, a wedyn ei ail bweru i fyny ar ail tro, wedyn doedd ddim unrhyw goheiriad i mewn yn dechreuad o Windows o gwbl. Doedd ddim unrhyw neges neu rhybydd neu beth bynnag i arafu pweru i fyny, ac roedd y Windows a derfig yn gychwyneddio heb unrhyw trafferth neu goheiriad yn ail tro. Felly nawr, mae'r cyfrifiadur yn teimlo fel mae'n yn rhedeg yn sylweddol o'r gyflymach, yn defnyddio yr Intel Core i7-3770s yn ytrach nag i defnyddio yr hen Intel Pentium. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darnod yn defnyddiol. Peidiwch â chofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.